Maremu ke ni tirindinde ɲa ga yaxaru lasamana, i ga du tirindini waxati du danben su ya. Bakka horen ŋa, hore be ga yanqana bakka yaxarun ŋa. Yala o ken po i ga na yanqa bakka yaxaren ŋa, wo salle ɲa toxono ŋa ba, ma yanqina ga sallini. Awa ke du kun poro di, a none hana, a ya ni hirisun pore. Ken ni hore ɲa yi, ladan pore, a tuyinten ŋo maxa. A ga bakka yaxare lenkandi na waxati tuyinten di. Allah azza wa jalla ken taga ti i tuwaxu xoore ɲa yi. Yaxaren ŋa biran be su a ga na ken poren danbe wari, a ga wurunu bakka lenkan ŋa na ɲanqa. Ken ŋa ken poren danbe, waxati xere xere mantay nanti a joppene ke wuyayi. Waxati xa xere xere mantay nanti an ga na kiɲe ke wuyani a ga ɲemene bakkan ŋa. A ti yaxaren ga na lada nporen ŋari, a lada ŋari kebe a ya ni yaxarun taxunu bito tummey ma bito ɲeri. Yaxaren ni i senoyen tunu kan moxo nanti yaga seno bakka ladan di, biran be ŋa a ga na Qissatul Bayda. Qissatul Bayda, a ya ni di misani xulle be ga bakka hirisun boren palle. Ken ga na wari biran be kini tagumanse xoore ɲene dan baga seno bakka hirisun ŋa. Sere be ga na ɲi, matalan, yaxare be ga na ɲi, Allah daga heti ken ŋa. Bi mana Allah daga heti ke ji xulle ga bakka ladan poren palle. A di ken di an ke ŋa an tagumansen ni kawaye ɲa yi biran be ŋa, hirisun poren ga na kawa, a ro na ga daro. Yaxaren ŋa a wa sallen ŋa la, a ga na hirisun ŋari a wa sallen ŋa la, a wa sumen xawa la, ma ga nta ga ɲa sumen ke an ta ken tugana, xa sallen ke an ta ken tugana. None hillani ŋa no ken ni watte hore ɲa yi. Ken ni hore ɲa yi a ga yanqana bakka yaxaren ŋa, a ga ma ɲa ti waxati xere xere ya. A wa ɲaana sababu ŋa watte sababu ma ɲimin kacce yogo ga na bono yaxare lenkandi ma a hate ndingiran su ya. A di ke hore kundu a wa a tuyi ti watte hore yi. Yo. Hibe ga do hore hana ke ba, hore ladan poren bakka meri, ay ladan poren ŋa, e da maxan kuta nanti a binne ɲani, a mile kata hinen ŋa. Yo, timen xawai. Xa ke hore be ke ga me gani watte hore ŋa, ken ni hore, a na xo hore moxo ɲa yi, a dumbe ɲani, wa kadhalika xadi, time xantay moxo yogo di. Yo, a laslin ŋa a bakka, ke laslin ŋa hore su ga na bogu bakka lenkan ɲa di, ken na ladan poren ɲa wutu ma, o ga na wari nanti none wari, none be ga heti ladan poren ŋa. A ti watte horen ŋa, watte hore xo, kebe, watte ɲa ga la sabu, ken kamannen ŋa, an kamannen ŋa, an callina, an cumuna, an lagene xa. Waxati, salli waxati su ya. Watte hore ga na yaxare be ya, salli waxati su ga di, an lagene ya, an na salli. A wa gemme, ken yaxare ndambe dangani, kebe ga watte hore noxondi, a na sallun kawo me, a na sallan laxansiran kawo me, i waxati di me bana me noxondi. A na uturon xaro saxon kawo me ya, kudo nane hundinden ɲa yaxaren kamma, yaxare be ga jarabi ti watte horen ŋa. A di xa ken yaxaren dambe, an ta salle toxonon ŋa, an ta sume toxonon ŋa, a ni ladanu ku xanu, a na korosini ti alhalanu sikki yi. Yaxare be ga watte hore noxondi, an na an hirisu ladan ŋa, an na korosini kan moxo. A di wo hana ŋa, a ɲa a yaxare ke gi ladan tu sado ke watte ga kiɲene yi. Mana yaxare ŋa an ga ladan tu sado watte ŋa kiɲene ŋa, ken ŋa an ga wede barni, Allah da je keta, an da kiɲa taxunu, a ga na kiɲe, ken biren ŋa, an na yanqi, an na salli, lada ke waxati na ɲeme, ken na ɲa an ga lada ke tu nan xaso. Hillandi ŋa, yaxare ke, an ta lada, an ti, a ma ɲi i ladan tu. Xa, a wa watte hore ke do hirisun horen ŋa, a wi bakka me di, ken di, an ga na wari hore be ga ɲa xo hirisun poren ŋa, an na taxu ken ŋa xatin ŋa, a ken poren dambe ga na sigi, watte hore ke ga na ri, ken biren ŋa an na continue dan callen ŋa. Sikkandi ŋa a ni sere be, an ta huru ku bakka me di, an ti lada xatu. Ken kamannen taxuna, bito tumme, ma bito ɲeri, xaso su. Yo. Amma hibe ga jongini xaraxan poren ŋa, ken xa bakka lenkan ɲa di, ken sababun kitene sare ŋa na ɲa, sare palle ŋa na ɲa, ken poren dambe xa na bogu, ken pore xa logoyen tay, gaboyen tay, nanti xo bito naxati yani, Ma ibe ma tankaragi bituwan. Xa tuwanu ŋa ra kebe ko ita gaba ŋaba la, xaraxa pore ŋa daga na sigi 40 bituwai. Ummu Salama da ko hadise noxondi, a ti Alla faren ŋa xati ŋa, kison nema ŋa kamma, xaraxanto ɲi taxunu 40 bituwai. Awa yaxaren kamma, an na noxon lemmen taxu, an na ndoroxoto, an na ku kitu hamu, ken ŋa awa ndemana, yani, an callun ŋa, langa lambatun ŋa, Qur'an nan gaɲa duna do laxara, an na Alla xa dunŋen kita, an na barajen kita, an na aljanna kallangunden xa kita, xa nuwari xa do baraje.